te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, mahana maha 3 nō ʻAtopa, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa nō teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē fifi nei te parau nō te utaraʻa nā niʻa i te manureva, inaha hoʻi nā roto i te mau manureva tei ʻore i faʻaʻīhia e te tahi mau rēni, ʻo tei ʻore e hoʻona nei nō te mau taiete, tītauhia te taiete Air Tahiti iho ā rā e ʻimi i te tahi atu rāveʻa, ʻoia hoʻi, te hōroʻa tārahu-raʻa ia i tāna manureva i te taiete Air Calédonie. E aha te parau o tā tātou ʻāfata pārururaʻa PSG, e haʻamata te faʻatereraʻa hau nō te ea i tāna mau tauiuiraʻa i roto i nā toru matahiti e haerehia atu nei tātou? Nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou iā Tūnui Pūreini, tiʻa faʻaʻō i te faʻatereraʻa hau o te ea i roto i tā tātou nei veʻa. Faʻahoperaʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Hiroʻa. E hiʻo mai tātou te ʻāʻamu o Tauavaetua, tei hoʻi i te fenua nō Nukuhiva, nō te haʻapiʻi i te mau peu tumu o tōna fenua ʻāiʻa. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa i teie pō, i te pae o te utaraʻa, tē peʻapeʻa nei te mau taiete manureva, mai te mea rā hoʻi, tē ʻimi nei ʻo Air Moana i te tahi tauturu nō te paʻepaʻe i tāna tāpura faufaʻa, i te tahi pae, tē ʻimi nei te taiete Air Tahiti i te paʻepaʻe i tāna tāpura faufaʻa atoʻa, mā te hoʻo mai i te tahi mau manureva ʻāpī. Te tumu ia i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻāvarihia te hōʻē manureva fāito ATR 72, ʻaita rā te reira e faʻaʻohipahia nō tō tātou mau motu, inaha hoʻi, e faʻataehia, e tārahuhia teie manureva i te taiete Air Calédonie. Te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Heimanu Manutahi, niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Te raveraʻa i te hōʻē manureva a te taiete Air Calédonie nō Taratoni, te ʻohipa ia i ravehia e te taiete a Air Tahiti. ʻUa faʻataʻahia i te hōʻē ʻōroʻa fāriʻiraʻa nō te haʻamaitaʻi i teie manureva, e ʻōpuaraʻa ʻo tei tuatāpapa maitaʻihia e te taiete. La raison essentielle de l'arrivée de ce nouvel appareil dans notre flotte. Te tumu mātou i rave i teie manureva, nō te haʻamaitaʻiraʻa ia i te mau tereraʻa manureva i te fenua nei. Faʻanahoraʻa o tā mātou faʻaineine ātea nō teie matahiti i muri nei. Tā mātou e tītau ra, ʻia roaʻa ia mātou i te uta i te mau horopātete i roto i te mau taʻamotu. Qu'on soit en capacité de transporter l'ensemble des passagers qui demandent à être transportés dans les îles. ʻEi haʻamanaʻoraʻa, tei roto te fenua Taratoni i te fifi nā reira atoʻa i te taiete ia Air Moana. ʻĀreʻa ia Air Tahiti, ʻua faʻaruru atoʻa i te fifi. Je le redis, angoisse. Tē haʻapāpū faʻahou nei au i tōʻu manaʻo peʻapeʻa, inaha nehenehe teie taiete manureva ia Air Tahiti e moʻe. Te tumu, e rave rahi mau pou o tā mātou e ora ana. E piri i te 2 miria i te matahiti i maʻiri iho nei, e au te mau tohuraʻa, 2 miria faʻahou te pou nō teie matahiti 2024. De l'ordre de 2 milliards. Nō teie rā taime, e haʻamata te manureva ʻo tei tārahuhia ia Air Calédonie i tāna mau tereraʻa i teie hepetoma i muri nei, i te vaʻu nō te ʻāvaʻe nō ʻAtopa. Hōʻē tārahuraʻa ʻo tei tāpaʻohia nō nā ʻāvaʻe 11 e haerehia atu nei. E i te pae o te oraraʻa poritita, teie te 11raʻa o te matahiti ʻa tiʻa ai te tāvini huiraʻatira i roto i te rururaʻa a te Hau ʻĀmui i te tuhaʻa nō New York. E faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te matahiti 2013, ʻua tāpaʻohia ʻo Pōrīnetia Farāni i niʻa i te tāpura o te mau fenua e tītau nei i te tiʻamāraʻa nō teie haereraʻa, maha tiʻa nō te pupu autonomie tei ʻāmui atoʻa atu, ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo, te tumu ia rātou i ʻāmui ai i roto i teie rururaʻa. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Mataʻiho Raʻi e ʻo Emma Mathieu. I raro aʻe i te mata hiʻopoʻa o te peretiteni o te tāpura huiraʻatira, tē faʻaineine ra ʻo Tepua Rauriʻi e te tāvana Isel i tā rāua ʻōrero. Rāua tei māʻitihia ei ʻauhā atoʻa nō te autonomie, nō rāua, ʻaita e faʻataʻa-ʻē-raʻa i te hau farāni. Tāʻu hinaʻaro haere mātou i te mea ʻōnihi, te faʻaʻiteraʻa ia rātou, tē fifi ra mātou, te feruriraʻa o te tāvana teie mahana, ʻia tāmau tōna nūnaʻa, e ʻia haere tāna mau ʻohipa i mua, ʻia nuʻu mātou i mua, e nā ʻō noa hoʻi mātou faʻaea farāni. ʻAita hoʻi te mau pupu autonomie i ʻōpua i te tono i tō rātou mau tiʻa. Nā roto rā, nā ʻiriti ture e piti e te toru tei roaʻa ia rātou i te māʻitiraʻa i maʻiri, e te reira, ʻia faʻaroʻo-atoʻa-hia mai. E aha tā te nūmera i parau, ʻua faʻaʻite mai terā mau nūmera ē, tei mua hoʻi te mau taʻata e turu ra i teie mau pupu autonomie. Te auraʻa, ʻaita hoʻi ia te rahiraʻa o te nūnaʻa o Pōrīnetia e turu ra i te tiʻamāraʻa. Tē pāpū ra tātou, tē vai riʻi noa ra te hōʻē nūnaʻa, hōʻē pae rahi o te nūnaʻa, e turu nei i tā tātou autonomie, e ʻore e hinaʻaro ra e faʻataʻa ʻē tātou e te hau farāni, te tumu ia nō teie tere e arataʻihia e te pupu tāpura huiraʻatira e ʻāmui-atoʻa-hia mai e te tahi pae, Tevaro Fritsch, tō tātou toʻofa. Te toʻofa Tevaro Fritsch, te ʻiriti ture Moerani Frébault, tē tiʻa atoʻa atu i roto i te 79raʻa o te rururaʻa a te Hau ʻĀmui. I teie hopeʻa hepetoma nei, te tāvana nō Hōʻē ʻo Tepua Rauriʻi tei riʻi tahi e reva atu ai i Marite. ʻĀreʻa te rururaʻa i te ʻōmuaraʻa ia o te hepetoma i muri nei e haʻamata ai. I te pae o te oraraʻa tōtiare, hoʻi mai na tātou i niʻa i te parau nō te ʻāfata pārururaʻa PSG, roto i te hōʻē puʻe parau ʻua faʻaara te faʻatere hau Cédric Mercadal. E haʻamata te mau tauiuiraʻa i roto i te mau ʻāmaʻa o te ʻāfata pārururaʻa i niʻa i te roaraʻa o nā toru matahiti rāterehia atu nei e tātou, rāveʻa nō te paʻepaʻe i te mau ʻaufauraʻa muri aʻe te faʻaʻoreraʻahia te tute tōtiare, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, Homa, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ia Tunui Pureni, e tiʻa faʻaʻō teie i pihaʻi iho i te faʻatereraʻa hau nō te ea. Tunui, ʻia ora na mai te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na te ao māʻohi, mātaʻitaʻi mai nei tāua. Te uiraʻa mātāmua, Tunui, ia ʻoe, tātara mai na ʻoe, e aha te huru o tā tātou nei ʻāfata pārururaʻa i teie mahana nei? Tā tātou ʻāfata pārururaʻa i te taime tāʻu e poroporo ē, ʻua taʻuma riʻi mai te mau nūmera o te mau feiā e rave ra i te ʻohipa, ʻua taʻuma mai tātou i niʻa i terā faito e 7 tōmā i niʻa i te 100. Te auraʻa, ʻua ʻāpī mai ia tātou te tahi tuhaʻa moni, ʻeita rā e ravaʻi, ʻeita rā e ravaʻi. Tā tātou ʻāfata autaeaʻeraʻa, ʻua faʻataʻahia e toru tuhaʻa, ʻāfata veve, ʻāfata o te mau feiā pātana, e ʻāfata o te mau feiā rave ʻohipa. Teie nei te mahana, mea nāfea ia te tereraʻa i te mea hoʻi te hinaʻaro ra te faʻatereraʻa hau nō te ea i tauiui te tahi mau faʻatureraʻa? E parau na hia te parau o te ʻāfata autaeaʻeraʻa, e parau ia o te tute, e tute faʻahou te mau feiā rave ʻohipa. Roto i te faʻanahoraʻa tā te faʻatere hau e tuʻu nei i mua ia tātou, ʻaita roa atu. Vai noa te feiā rave ʻohipa i niʻa i tā rātou mau tute mātau noa nei ia. Teie nei rā, tē vai ra paʻi i roto terā ʻāfata feiā rave ʻohipa, te mau feiā e piti paʻi tuhaʻa moni tā rātou, te ʻū, nā reira tāʻu e parau nei, terā ʻona te ʻohipa tā rātou. E tāpaʻo noa paʻi rātou tā rātou moni ʻāvaʻe, i niʻa i terā parau e rave ʻohipa rātou. I te mea hoʻi e paoti tō tā rātou, e tuhaʻa moni rahi tō tā rātou e ʻāpī mai ra i roto i tā rātou taiete. Te faʻaauraʻa ia te faʻatere hau, ʻia tute-atoʻa-hia terā moni hau tā te mea taʻata e ʻona nei. Nā te reira tute i niʻa i terā moni ʻāpī tā te mea taiete, e faʻahoʻi mai te tahi moni i roto i te ʻāfata. E te tahi pae, roto i te ʻāfata o te mea, te feiā, tā parau tāua, ʻāfata veve, RSPF. Tē vai ra tā tātou mau feiā faʻaʻapu, ā? I raro mai terā faito moni e 87 tauatini farāni te ʻāvaʻe. ʻAita rātou e tutehia, nā te hau fenua e amo tā rātou tute. Teie nei rā, roto i te mau feiā faʻaʻapu, e 4800 tāreta feiā faʻaʻapu i ʻōperehia nā te piha rautea. I teie taime tāʻu e paraparau ai, e 800 nā taʻata tei tāpaʻo tō rātou iʻoa roto i te mea, roto i te ʻāfata turuta, mea iti roa. Tei hea paʻi terā 4000? Terā te tautoʻoraʻa atoʻa a te faʻatereraʻa o te hau, ʻia faʻahoʻihia mai rātou i niʻa i te faito, i roto i terā ʻāfata o te mau feiā pātana. Teie nei, nāfea te faʻahoʻi mai ra ia rātou i roto i teie ʻāfata? ʻUa ʻitehia tō rātou mea parau i roto i te ʻāfata turuta, e faʻahoʻihia mai hoʻi rātou, e tītauhia te tahi tute, maʻa vāhi te tute i niʻa i tā rātou moni ʻāvaʻe, nō te pārururaʻa hoʻi atu, hōʻē hiʻoraʻa. Hōʻē taʻata faʻaʻapu pūhā. ʻIa pēpē na ʻōna, ʻaita tāna moni tauturu nōna nō te haere i te fare maʻi. Te faʻanahoraʻa tā tātou, e tītauhia te mau feiā pūhā, te mau feiā faʻaʻapu, e faʻaara, tāpaʻo ia rātou te fare turuta, ʻia nehenehe ʻia pāruruhia rātou, peʻe o tō rātou ea. E ʻia nehenehe tō rātou, ʻia fānaʻo mai te moni tātuhaʻaraʻa. ʻIa, e hope na. Te tahi tumu parau atoʻa o te mea faufaʻa nō tō tāua nau huiraʻatira, te parau ia nō te mau hopoiʻa e amohia ra i tā tātou fare turuta, i te pae o te ʻāfata maʻi, teie mahana, nāfea ʻoutou e haere e faʻaʻī i teie ʻāfata maʻi? Nā te mau rāveʻa, nā te mau rāveʻa, nā terā peʻe o te mau feiā ʻona, e faʻahoʻi mai hoʻi i niʻa i te faito hoʻi e tano ia rātou, nō te mea e hoʻi mai ia rātou, mea, e piti ia tute tā rātou. terā moni ʻāvaʻe, e terā moni ʻāpī tā rātou i te ʻāvaʻe, e te mea feiā e rave nei mea hape huna nei tā rātou mau tāpaʻoraʻa i te fare tururaʻa, nā teie e piti faʻaʻohiparaʻa, e ʻāpī mai e 3 mīria. Toru matahiti tītauhia nō te faʻaʻohipa i teie mau rāveʻa, e oti ānei i roto i nā toru matahiti? Te tohuraʻa, e oti, e oti, tītauhia tātou e faʻaitoito e terā hiʻoraʻa e au taeaʻeraʻa. E ʻere paʻi faʻahou terā mau feiā e huna noa ana tā rātou faʻanahoraʻa e nehenehe faʻahou, ʻia ʻōpere maite tātou te faufaʻa, ʻia nehenehe te huiraʻatira taʻatoʻa e fānaʻo teie faʻanahoraʻa. Teie nei, nā roto i te mau rāveʻa, e aha te faito moni e tītauhia ra e ʻoutou nō te faʻaʻī i te ʻāpoʻo e vai ra i te fare turutaʻa? Tei niʻa iho te reira tuatāpaparaʻa e te mau pupu, e te haʻamata, ʻua tohuhia, i terā nehenehe, ʻaita te faʻaotiraʻa i pāpū mai te tura, tei roto i te tītōraʻa e te mau fatu taiete, e te mau mea. Te tahi nūmera, e aha te faito? Tāʻu noa i te mea tāʻu e poroporo, e ʻāpī mai tātou e 3 mīria, i niʻa i te tohuraʻa. 3 mīria. Māuruuru maitaʻi, Tūnui Purini, te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, Tarahoma, tē taʻa mai ra ia tātou te pūʻohuraʻa o te huru o tā tātou ʻāfata pārururaʻa i teie mahana nei, te PSGA i te fare turutaʻa. Te tahi atoʻa parau poto nā tātou, hōʻē hepetoma i muri aʻe te ʻati auahi o tei nīnā hōʻē pae o te fare maʻihaʻa faʻaʻohipahia e te taiete Technival i Tīpaeruʻi aʻera, tē tāmau noa ra te tītorotororaʻa i niʻa i te tumu o teie ʻati auahi, ʻia au te mau māʻimiraʻa a te mau mūtoʻi, e ʻere te hōʻē ʻati ʻōpuahia i te taʻata, e ʻere atoʻa nō roto mai i te hōʻē fifi uira, ʻaore rā, nō roto mai i te mau taoʻa tāmā pehu a te taiete, tei pāpū ra roa i te faʻaueraʻa a te ʻauvaha ture, ʻua piʻihia te pū e hiʻopoʻa nei i te viʻiviʻi o te āru tei mareva e te ea, nō te hiʻopoʻa mai te peu, ʻaita te tahora tāpiri noa atu i te fare maʻihaʻa i viʻiviʻi noa aʻe. Parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻua hoʻi mai ʻo Aldo Maueau i te fenua nei, i muri aʻe te faʻarururaʻa i te hōʻē fifi māfatu i te hoeraʻa vaʻa Catalina Race i te fenua Marite, ʻua tāpeʻahia ʻoia i te fare maʻi nō Newport Beach i te fenua Marite, i nā pō nei, mataʻataʻata tō te mono peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, ʻo tā Andy Ebb i tāpapa roa atu nō tātou, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita tōna hoʻiraʻa mai i te fenua nei i faʻaarahia i te taʻatoʻaraʻa, i nā pō nei, ʻua ʻāpeʻehia ʻo Aldo Maueau e tōna hoa faʻaipoipo, nā reira atoʻa tōna hoa pāpū, Mātahi Tapatoʻa, taʻata faʻaineine nō te pupu a Air Tahiti Vaʻa. ʻUa ʻare ʻoe, ʻua oti te taeaʻe tāʻu, ā? ʻUa ʻite ʻoe, ʻoutou e tōna tiʻaraʻa roto i te pupu tō mātou, ā? Air Tahiti Vaʻa, ʻōna te peretiteni. E te taʻata e hoa rahi roa nōʻu, ā? ʻUa haʻamata ra Air Tahiti, terā paʻi tāʻu hoa, ā? Te mau matahiti e haʻamori noa atu, ā? ʻUa ʻite ʻoe e māuiui tāʻu, ā? Māuiui māfatu e tae nei i terā faito, ā? E tiʻaturi ʻoe mātou, e tāpeʻa ʻoe mātou, ā? Pure, ā? E māuruuru parau feiā, ā? ʻUtuāfare, ā? Parau feiā atoʻa, parau feiā hoe ʻoe ra, ā? Tiʻaturi ʻoe mātou ia rātou, ā? Tā rātou mau parau poroʻi, ā? Tā rātou mau parau pure, māuruuru maitaʻi ia rātou. Mono peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa, taʻata hoe vaʻa atoʻa, ʻaita ʻo Aldo i haʻamoʻe atura te ʻohipa i tupu i niʻa iāna i te fenua Marite, terā rā, ʻua manuia i te raveraʻa a te mau taote. Rahi te ʻoaʻoa, rahi te ʻoaʻoa e, ʻua ʻāvaʻe teie nei tupu ra terā fifi, e ʻua tae mai, ʻaita nōʻu nei, nā mua roa haʻamāuruuru maitaʻi hoʻi, pauroa mau taʻata o te pure nāʻu, tōʻu manaʻo mātāmua roa ʻaita teie hoʻi, haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, nō te mea e fifi rahi, fifi rahi te tupu, e ʻua manuia mai ra, e ʻua hoʻi mai te fenua. Nō te ʻutuāfare te mau hoa, topa te hau, ʻua hoʻi mai tō rātou taeaʻe. On est venu accueillir le copain. ʻUa haere mai au e fāriʻi i tō mātou hoa, ʻua hoʻi i te fare, ʻua tīaʻi maoro hoʻi mātou, e mea ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa atu e mea oraora maitaʻi. Hau roa atu i te mau taote o tei rave iāna, mea ʻaravihi mau ā. ʻUa riro te reira ei haʻaferuriraʻa ia tātou. Ça fait réfléchir. Pāpū, ʻua hoʻi mai i te fenua nei, tītauhia ra ʻo Aldo Maueau e tāmarū maitaʻi i tōna tino, hau ʻa hoʻi faʻahou atu ai i roto i te hoeraʻa vaʻa. Terā ia tātou parau te faʻaitoitoraʻa ia i te mono peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa. Nō te faʻahope i tā tātou veʻa homa, hiʻo mai na tātou tā tātou nei faʻanahoraʻa Tōʻu Hiroʻa. Nō Kūhiva tātou i teie pō nō te fārerei iā Taua Vaetua, ʻua faʻaoti ʻoia e hoʻi i te fenua ʻAiʻa nō te haʻapiʻi i te mau peu tumu, mai te auraʻa iho ā rā i te puaʻa, ʻaore rā te puaʻa hiniho, ʻohipa o tāna e au maitaʻi nei, e o tāna i haʻapiʻi nā muri i tōna mau metua e tōna hoa, iā Maurice, ʻua peʻehia rāua e tō mātou pāpaʻi veʻa, iā Matei Tūtāveʻe, ʻa hiʻo mai. Mea kē te hakakauʻia te motu, mea kē te hakakauʻia te tau hoa. Teie nei ʻo Mōri, tau hoa. ʻIa tahi nā ka kī nei ʻia hakakau ia, ʻo pehea ʻoe te ia memo tātā ia. Mea kē hoʻi te ia hana. Teie nei hakakau atu ia, mea hakakau atu ia hana. Pana e toʻa noa, mea hakakauʻia nō tō tau tāma. E mai nā ʻātou, mea makimaki hoʻi ʻātou te ʻātau mea nei. Mea au ʻoku ʻātou. Tā mea, i te nā ʻātou mea nei, mea te hoʻi nunu te kaikai, mea nunu kōʻē, mea nunu hoʻi te umu, roti, ʻātou mea faʻahiahia ʻoku ʻātou te ʻātau mea, te ʻātau kaikai. ʻIa te ʻīnaʻi ʻiʻi ʻoku i ʻī nei, mea nei. Mea nā te pito e huvare, mea kai ʻoku mā ʻēnei te huvare, ā? Mea tā, mea haʻapupuni ʻia, te ʻāmea mau, mea tapu ʻia. Mea kona, pana e piha, tau piha, mea kai ʻo te tau hoa, piha, mea puaka, mea foʻi hanu, puaka, mea hana nui puaka, mea hanu tātā. Teie nei tātou i fō, tātou pautū e hua, taime mea iti nō te hana hoʻi e tōkaki, ʻo pehea hana sas, hana vaika, mea hana faʻaʻapu. Teie nei, pau nei hoʻi ʻo teie nei tau tama mā ʻēnei. Tā mea mau tātā e ahi hana keu, ā. Aha, mea nō tātou, nō tō tātou tau tama, i fō hoʻi tātou, e nā tātou i te ʻātau hana, i fō hoʻi tātou faʻatura te nātura, pakaihia, mai ʻoe nā pakaihia. Tā mea nātura, mea hakai ʻoku nātura ia mātou, ā. Pana e ka kī nei tātou haʻahoko, haʻahoko nō te hana moni. Hoʻi tātou hakai mea nei, hakai te ʻanimara, pana e mea ʻā, ʻoke, haʻahoko tō ʻoe ʻanimara. ʻAhi tō nātura, ʻanimara nātura, mea haʻapouʻe ia tō ʻoe hana mea, hana moni. Terā hoʻi mai i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai te toeʻa o te mau parau ʻāpī i niʻa hoʻi ia, tā tātou nei Reni Natirara, Tino TV, Thomas Pifa, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, nō ʻō nei rā fārerei ā tātou i te monirē i muri nei, ananahi, nā Mata Iho e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, pārahi ana, te aroha ia rahi, ananahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.